Amajingi qhiwu abafundi boMzantsi Afrika kuqhankqalazo lwango-2015. Umvelisi wemiboniso bhanyabhanya waseNorway washicilela izimvo zala matshantliziyo ngexesha lentshukumo kwilizwe ngokubanzi. Abafundi babenyanzelisa inguqu kumaziko omfundo ephakamileyo. Urhulumente athabathe uxanduva ngokwanda kweziganeko zokuphathwa gadalala kwabasetyhini kwakunye nokusishulwa neengcambu kwemifanekiso eqingqiweyo yabanyepha ababengamagorha exesha lengcinezelo. Olu qhankqalazo lwaba ngundaba-mlonyeni kwihlabathi liphela kwaye lwathiywa ngamagama athi #FeesMustFall kunye no#colonialismMustFall. Umboniso bhanyabhanya othi The Art of Fallism ucangcatha kumbhodama waqhambuka kwiidyunivesithi zeli lizwe. Forms a methodology. It talks about the art of fallism, and as you mentioned, in the collective consciousness right now globally, we're all becoming aligned to this idea of what is our cultural identity, where do we fit? Ezintshukumo zaqaqambisa ukubaluleka kokusetyenziswa kwamaqonga ezonxibelelwano ukulwa neenzingo eziswantsulisa uluntu lwasekuhlaleni. The purpose of this generation is to really just remove dramatically, in a way, because we're actually running out of time, remove and be incredibly sincere about what's not working, and also to not tolerate those who are in fear of change. Uninzi lwabafundi lukholelwa ukuba amaqonga onxibelelwano yenye yendlela ezinokusetyenziswa ukunyevulela isihlava sobuhlanga neyantlukwano ngokufuma kweepokotho. With regards to #Zimbabwe Lives Matters, I think it's a hashtag movement that is required to be known fully in publicly. We need to stop always separating race amongst each other. Uninzi lwabafundi lukwazityanda igila ngamasiko nezithethe kwilizwe lahlukeneyo ngemveli. The manner in which we dress, the cuisine, and the way we behave, we can showcase that to the world, and it can be a means of economy, it can be a means of generating revenue. It all needs to be collaborated together in such a way it's going to bring about peace. That's the only way to move forward. There's a lot to learn about different cultures, and we can take a little bit from every culture. Lo mboniso bhanyabhanya uthemba ukhuthaza ingxoxo-mpikiswano malunga neenguqu kumasiko nemveli. Olu shicilelo lubonisa mhlophe ukuba ulutsha loMzantsi Afrika xa lusengela thungeni linye lungamilisela inguqu kwilizwe ngokubanzi.